Nu är det nämligen dags för en ung tjej som tog Sverige med storm helt och hållet förra året. Du kommer få se mer och höra mer om henne senare i programmet, men här är hon för första gången. Sophie Selmani. It's because of my faith in how it should be. I never consider, and that's why I let you drive me crazy. It's not a question of trying one's fortune, what it's all about is to fight, to make it live and survive. So stand by, stand by, stand by, stand by, and I won't be scared of the hard times that will come. We'll get to all that. When we get through, and then we just go on and on. So stand by, stand by, stand by, stand by. Stand by, stand by, stand by, stand by. Sophie Selmani alltså.